Kecepatan angin capai 80 km per jam, akibatkan banyak pohon tumbang di Surabaya Sidoarjo, hari ini. Hujan deras disertai angin kencang yang mengguyur wilayah kota Surabaya dan Kabupaten Sidoarjo. Pada Sabtu, tanggal 19 Maret tahun 2022, sejak pukul 14.20, mengakibatkan banyak pohon tumbang dan menutup beberapa ruas jalan. Di Kabupaten Sidoarjo dilaporkan banyak kejadian pohon tumbang di beberapa titik, bahkan 2 diantaranya sampai menimpa kendaraan. Teguh Tri Susanto, Kepala Pusat Data dan Informasi BMKG Juanda, mengatakan, kecepatan angin pada Sabtu, tanggal 19 Maret tahun 2022, siang ini memang ekstrim. Normalnya kecepatan angin itu 5-30 km per jam, tapi tadi anginnya mencapai 80 km per jam. Dan Teguh Tri Susanto mengimbau masyarakat lebih berhati-hati karena fenomena angin kencang bisa terjadi lagi dalam 3-5 hari ke depan. Oke guys, untuk area alun-alun Sidoarjo yang arah Surabaya ataupun Malang, jalannya nggak bisa dilewati karena macet ini, karena ada pohon yang tumbang. Jadi hati-hati di jalan. Jadi hati-hati di jalan buat sedulur semuanya. Cuacanya kurang baik-baik. Buat semua saudara-saudaraku, hati-hati di jalan, selamat jalan dan sampai berjumpa lagi laporan selanjutnya.